Bonzour bann fan. Zordi, nou lekip, nou desid pou fer enn reportaz lor enn batiman a Rose Hill ki abandone, kot ena plizier zafer louch ek bann zafer ki pa korek ki deroule dan batiman la. Ena plizier problem, ant ot laprostitisyon e ladrog. Mo pou pas laparol mo koekipie. Kouma mo kamarad finn dir, si zordi nou la, se pou koz, pou verifie bann informasion ki nou bann fan finn send nou lor baza, konsernan bann problem ki pe deroule dan batiman la. Aktielman, nou finn gagn bann mesaz ki ena bann tifi lekol, bann zenn, sirtou, ki sove lekol, zot vinn dan batiman la e pa kone ki bann magouy ki deroule dan batiman la. Nou pa pe divilge okenn informasion an se moman parski nou pankor verifie. Se larezon ki nou lor terin zordi, pou al verifie sa bann informasion la, pou kone vreman ki pe deroule e ki pa pe deroule dan informasion la. Nou finn mem gagn bann news ki bann fan inn send nou bann mesaz anonim pou dir nou ki ena bann kes ladrog ki pe deroule dan batiman la. E si zordi, nou desid pou al verifie sa informasion la. Alor, res ar nou, chek video la. Bon, bann fan, kouma zot inn trouve, nou lekip, nou al dan sa batiman la, nou fer enn lanket, nou fer enn investigasion, kot nou filme leta batiman la, kouma batiman la finn abandone. Ek mo ti anvi soulev kelke pwin lor batiman la. Toudabor ki nou remark enn zafer ki vreman louch, ki tou bann dimoun, tou bann magazin ki ena dan batiman, tou bann biznes ki ena dan batiman la, kan zot vinn fer enn magazin, zot kit tou zot lekipman lamem, zot kit sez lamem, zot kit bife, zot kit bann materyel, zot bann, kouma dir, zot bann formiler, zot kit tou anplas, zot ale. Se pa enn magazin, plizier magazin, zafer louch, parski dimoun dir, Morisien krap, Morisien krever, kouma nou kone, me kouma zot kapav vinn kit sa laba? Sa premie pwin mo anvi souleve. Deziem zafer, nou kestionn bann dimoun dan lezalantour, bann magazin ki ankor ouver dan batiman la, ki ankor pe opere. Ek kan nou kestionn sa bann dimoun la, nou poz zot kestion lor kifer sa batiman la inn vinn dan sa leta la, kifer inn abandone, kifer bann dimoun inn ale. E bann dimoun la, zot dir nou ki zot pa kone, zot pa kone kifer, ki, e taler nou kestionn zot, zot propriyeter, kisannla. Bann dimoun ki ena magazin la, dan sa batiman la, zot mem pa kone propriyeter kisannla, zot dir finn fer 10 an propriyeter inn disparet, ki pa retrouv li, pena okenn informasion, zot pa kapav donn nou nanye. Osi, nou gagn bann informasion avek nou bann fan, ek osi bann dimoun dan lezalantour, sa batiman la, li sipozeman ante, ki li posede, se koumsa ki bann dimoun ki inn ale. Informasion res a konfirme. Kan nou al sur les lieux, nou trouv enn zafer ki vreman sok nou, me selman kanmem nou pa rekile, nou kontign avanse pou zot bann fan, parski nou panse ki ti bizin montre zot, montre sa o piblik. Nou ti pe avanse, nou ti pe investige, nou ti pe filme, kan enn kou nou tann enn tapaz, ok? Enn laport ki ti ouver, li ferm par li tousel, pa enn repriz, me a de repriz. Enn moman, nou zisteman, nou rant dan enn plas ki ase sonb, ek nou tann enn ti vwa plore ki, nou pa dir, we, sa pa existe, me nou trouv sa oblize, ki nou kapav afirme ki li pase, parski ena personn fou dan bann sante, ena personn ki se pa bien pase, zot mantal. Nou ti bien solid, nou bien stab kot nou ete, ek nou dir zot ki ena zafer ki louch dan batiman la. Ok? Nou osi, seki nou konstate dan batiman la, se ki ena plizier problem kote linfrastriktir mem, parski batiman la, li enn danze an limem, ki a ninport ki moman, li kapav gagn degre, kolinn, miray defonse partou, so dalo inn kase. Ena osi boukou, ena salte ki bann zet partou, partou, partou laba, ki sa kapav devlop bann bakteri, bann mikrob, ki bann moustik kapav vinn miltipliye tou. Anfin, enn batiman ki hors norme, ki ena boukou, boukou, boukou problem laba. Nou, antan ki zenn, antan ki bann militan pou lasosiete, bann dimoun ki anvi fer kiksoz pou nou pei, nou lans enn apel o gouvernman, a lapres ek bann otorite konserne, pou ki zot zet enn koudey lor sa batiman la, zot zet enn koudey lor problem la, zot pran aksion osi kont sa problem, kont sa kiksoz la, ki zot fer kiksoz, parski enn problem ki vini depi 10 an, ki ziska ler nanye pa'nn arive, li vreman louch. Petet ki bann la pa'nn pran kont, pa'nn remarke, nou pa kone, me nou anvi fer kiksoz pou sa. Osi, nou gagn enn informasion ki sipozeman batiman la sezi, sa res a konfirme, me seki nou, nou fer, nou anvi, nou invit zot bann fan, ki zot vinn mesaz nou par la. Si zot ena kik informasion lor batiman la, si zot ena, zot tann kik rimer, ninport ki zafer zot kapav partaz avek lepep, zot vinn mesaz nou, zot dir nou sa. Mersi pou letan zot inn done pou get sa video la. Au revoir, à la prochaine.